Geçmişe baktığında bazı markaların tarihi daha romantik, bazılarının ise dümdüz mühendislikle yazılır. Ama bugün öyle bir marka konuşacağız ki tam bir film. Hikayede gizli siyasi komplolardan tut gece yarısı kaçırılan uçaklar, büyük egoların kopuştuğu intikam yeminleri ve dünyada tek örneği bulunan bir arabanın tam 38 yıl boyunca karanlık bir depoda terk edilmiş kaderi. Bitti mi bitmedi. Elvis'in sırf çalışmadığı diye tabancasını çekip defalarca ateş ettiği bir kader bu. Neyse çok fazla spoiler vermeyeyim. Gurme serisi diye bir seriye başlayayım diyorum. Az bilinen markaları, modelleri ve hikayeleri konuşacağımız bir seri olacak bu. Ve Gurme serisinin ilk konuğu da o marka oluyor. De Tomaso. Çayınız kahveniz hazırsa hadi başlayalım. 1950'lerin ortasına gidiyoruz şimdi. Arjantin'in başkenti Buenos Aires'e. Siyasi bir kaosun ortasına. Alejandro de Tomaso, Arjantin'in en köklü ve politik olarak en güçlü ailelerinden birinin oğluydu. Annesi desen 1750 yılında Buenos Aires'in askeri valisi ve 1776'da Rio de la Plata'nın ilk valisi olmuş birinin soyundan gelen bir kadındı. Babası ise tanınmış lafı geçen bir siyasetçiydi. Ama bizim Alejandro'nun damarlarında kan yerine etanol akıyordu. 1950'lerin ortasında dönemin diktatörü olan Juan Perón'u devirmek için kurulan gizli bir örgütün parçası oldu. Ama tabii işler beklediği gibi gitmedi ve örgüt kabak gibi ortaya çıktı. Perón'un polisleri de Alejandro'nun peşine düştüğünde önünde iki seçenek kalmıştı. Ya cezaevine girip yatacaktı ya da kaçacaktı. Alejandro da kaçmayı seçti. Kendi kullandığı küçük bir uçağa atladı, gece yarısı radardan kaçmak için alçaktan uçup önce Uruguay'a kaçtı. Oradan da cebindeki 3 kuruş parasıyla yarış tutkusunun onu çağırdığı yer olan Modena'ya gitti. Orada Maserati ve Oscar gibi markalar için yarış pilotluğu yaparken hayatını değiştirecek o kadınla tanıştı. Isabella Haskell. Bu arada bu kadın yarış pilotuydu ama Alejandro'nun hayatını değiştirecek bağlantıları da olan bir kadındı. Dedesi General Motors'u kuran adam William C. Durant'tı mesela. Bu adam bir de Chevrolet'in ortak kurucusuydu. Neyse, iki yarışçı birbirlerine aşık olup evlendiler. İkisi de aynı tutkunun peşinden koşuyordu ve bu tutku 1959 yılında Modena'nın göbeğinde meyvesini verdi. De Tomaso otomobili resmi olarak kuruldu. İlk arabaları 1963 yılında Vallelunga oldu. Dönemine göre çok yenilikçi bir arabaydı bu. Ferrari ortadan motora geçtiği 1973 yılına daha vardı. Resmi Ferrari'lerden bahsediyorum bu arada. Dino sayılmaz ki o da ilk seri üretim ortadan motorlu aracını 1968'de piyasaya sürdü. Dino 206 GT idi. Neyse dağıtmayalım. Dediğim gibi Ferrari o zamanlar hala önden motorlu ağır GT arabaları yapıyorken Alejandro çıkıp ortadan motorlu backbone şasili ve fiberglass gövdeli hafif bir canavar yapmıştı. Kaputun altına da 1,5 litrelik minnak bir Ford Cortina motoru koydu gerçi ama virajlarda araba bana mısın demiyordu. Ama şasisinin esnemesi ve dayanıklılık sorunları yüzünden üretim sayısı 50-55 civarında falan kaldı. Ama ne olursa olsun Alejandro'nun ismini duyurmasına yetmişti. Ve sonra bir telefon geldi. Kim biliyor musunuz? Carroll Shelby. Yıl 1964. Shelby Can-Am yarışlarında Ferrari'yi ezecek ortadan motorlu bir araba yapmak istiyordu. Ama elinde düzgün bir şasi yoktu. Vallelunga'yı görünce Alejandro ile el sıkıştı. Projeye de P70 dediler. 7 litrelik kocaman bir V8 motorunu alıp Alejandro'nun şasisine koyacak, aerodinamiği ise Shelby'nin tasarımcısı Peter Brock çizecekti. Voltron gibi değil mi? Ama tam değil. Çünkü ikisinde de maşallah ego tavandı. Alejandro rahat adam, şasiyi teslim etmekte gecikti. Shelby delirdi. Tam da bu ortamda Ford'dan o hepimizin bildiği teklif geldi. GT40 ve Le Mans projesi. Shelby de hiç arkasına bakmadan dönüp gitti tabi. Alejandro'nun gururu yerle bir olmuş ve bir daha asla unutamayacağı o tekmeyi yemişti. Ama inadım inat, bir tarafım iki kanat diyen Alejandro aldı o şasiyi Fantuzzi'ye tamamlattı ve arabaya Guia de Tomaso Sport 5000 adını verip 1966 Mugello 500 km yarışına çıkarttı. Shelby de kim köpek diyordu. Ama tabii maalesef daha yarışın ilk turunda mekanik bir arıza oldu ve pistte kalarak yarış dışı kaldı oradan. Adam bir tekme daha yemişti. Sinirden arabayı ne tamir ettirdi ne de bir daha piste sürdü. Modena'daki fabrikasına geri götürdü, deposunun en ücra köşesine itti ve üzerine de kalın bir branda çekti.
O tamamen eşsiz ve dünyada bir tane üretilmiş olan araba o depoda tam 38 yıl bekleyecekti. Tek bir vidasını bile dokunulmadan, hiç gün yüzü veya insan görmeden üzerinde toz birikecekti. O karanlık odada unutuldu. Ta ki 2003'te Alejandro vefat edip mirasçıları depoyu açana kadar. Neyse, fazla geleceğe gittik şu an. Yine orijinal zamanımıza geri dönersek Alejandro henüz intikamını almamıştı. Herif iyice sinirlenmişti. Kafada da tek bir hedef vardı. Shelby'nin kobrasını boğmak. Bunun için de 1967 yılında Giorgetta Giugiaro'yu aradı. Ve dediği tek şey, bana öyle bir araba çiz ki bakanı bile tedirgin etsin. Bence Giugiaro da cidden işini yaptı be. Siz ne diyorsunuz? Baksana, 110 santim yüksekliğinde aşırı basık, geniş ve fazlasıyla agresif bir coupe. Motor bölmesi tek parça açılmıyordu. O eski yarış arabaları gibi iki kapaklıydı. Açınca da ortada duran Ford V8 ve süspansiyon bağlantıları sana bakıyordu. Arabanın adını da Mangusta koydu. Firavun faresinin İtalyancası. Yakaladınız değil mi? Kobra yılanını gözünü kırpmadan öldürüp yiyebilen birkaç hayvandan biri firavun faresi çünkü. Alejandro neyse. Kaputun altına da Amerika için 302 kübik inç, yani 5 litre 220 beygirlik, Avrupa içinse 289 kübik inçlik, yani 4.7 litrelik ve 306 beygire kadar çıkan Ford V8 motoru, bir de ZF5 ileri şanzımanını koymuşlardı. Mangusta tam bir videomaker olmuştu. Övdük ama az da gömelim şimdi. Arabanın ağırlık dağılımı önde %32, arkada ise %68 gibiydi. Motor ve şanzıman o kadar arkaya gömüldü ki arabada denge diye bir şey kalmamıştı. Üstüne bir de Alejandro'nun Vallelunga'dan gelen backbone şasisi yeterince rigid değildi. Yani viraja girdin, araba önce deli gibi understeer'e düşüyor. Sen ayağını gazdan çektiğinde de arkadaki ağırlık öne yığılıp oversteer ile seni en yakın ağaca çarpıyordu. Zaten sadece 401 adet üretebildiler. Ama sağ kalanlar şu an koleksiyonluk. 1960'ların sonlarına doğru Ford'un o zamanlarda başkan yardımcısı ve Mustang'in fikir babası Lee Iacocca, Amerikan pazarında Corvette'den pazar payı çalabilecek bir arabaya ihtiyacı vardı. Iacocca'nın tabi GT40'tan dolayı dili yanmış, ortadan motorlu araba yapmanın zorluğunu ve ne kadar pahalı olduğunu bildiği için kolay yoldan gidelim, İtalyanlardan birini alalım dedi. Ferrari hikayesi malum. Sonra o zamanlarda Ghia tasarım stüdyosuyla Vignale karosör atölyesini bünyesine katmış Alejandro'yu gördü. Yeni nesil bir Mangusta projesine başlamışlardı. Iacocca bu projeyi görünce çok beğendi ve gidip 1970'te Ghia'nın %84 hissesini satın alıp Alejandro ile masaya oturdular ve bu yeni çıkacak arabaya ortak oldular. 1970 New York Otomobil Fuarı'nda ilk kez ortaya çıkartılan de Tomaso Pantera. Alejandro bu görev için Ghia'nın Amerikalı tasarımcısı Tom Tiardi'yi çağırıp ondan yeni nesil bir Mangusta yapmasını istemişti. Hatasız ve üretimi daha kolay olmalıydı. Keskin hatlı, pop-up farlı ve arkaya doğru genişleyen o kaslı gövdesiyle bu araba tüm o dönemin arabalarını tek bir potada eritmiş gibi bir hali vardı. Ama tabii bir de sürücünün hemen arkasında kükreyen o canavar da vardı. O dönemlerde bir düşünsenize, bir Ferrari veya Lamborghini'yi. Tam sanat eseri motorlar var. Sanat eserleri harikadır ama büyük özen isterler. El işçiliği, detaylar falan. Pantera'da ise uyanıklar Ford'un seri üretim bantlarından çıkan 351 Cleveland 5.8 litrelik V8 motoru, 330 beygir güç, 440 Nm gibi bir tork üreten dökme demir V8 motoruna bir de 5 ileri ZF manuel transaxle şanzımanı koydular. Transaxle şanzıman, yani diferansiyel ve şanzıman tek bir ünite halinde. Bu arada dipnot, 1970 yılına gelmişken Alejandro ve kiminin sevdiği, kiminin nefret ettiği Sir Frank Williams ile ortaklık yapıp Formula 1'e de girdi. Gianpaolo Dallara'nın tasarladığı De Tomaso 505-38 ile. Magnezyum alaşımdan yapılmıştı şasi, hafiflik uğruna. Magnezyumda biliyorsunuz tutuştuğunda 2200 ile 3100 derece gibi bir sıcaklıkta yanar ve öyle kolayca da sönmez. Tutup suyla söndürmeye kalkarsan hidrojen ve oksijen atomları ayrışır ve hidrojen gazı da çok hızlı tutuşup çok daha şiddetli patlamalara yol açar. Klasik manada yangın tüpleriyle de söndürülmez. Özel yangın tüplerine ihtiyaç vardır. 1970 yılında Zandvoort pistinde Frank Williams'ın arkadaşı ve ilk pilotu Pierre Scourige yüksek hızda kontrolü
kaybedip bariyerlere çarpıyor, araç anında tutuşuyor ve cehennem gibi oluyor ortalık bir anda. Görevliler yaklaşamıyor. Pierce Courage anında vefat ediyor. Sonradan yapılan araştırmaya göre Pierce'ın çarpışma anında vefat ettiğini tahmin ediyorlar. Hatta Frank Williams açık açık hüngür hüngür ağlıyor ve De Tomaso ile beraber tüm İtalyan mühendisliğine de nefret kusuyor. Ki o günden sonra bir daha asla İtalyan şasileriyle de işi olmuyor adamın. Önemli detayda girmek istedim araya, kusura bakmayın. Neyse devam edelim. Pantera'nın işte en büyük cazibesi buradaydı. Altında İtalyan tasarımı, 150 km hıza çıkan egzotik bir süper spor var. Ama bir problem olduğunda yurt dışından parça beklemek, özel ustalar bulmaya gerek yok. Ford servisine giriyorsun baba, o da alıyor raftan $10 parçayı, takıyor senin süper spor arabana ve sen yoluna devam ediyorsun. Bu cazibe işe yaradı ve öyle bir sükse yaptı ki araba 5500 adetten fazla Pantera satıldı. Ve talep büyüdü tabii ama Modena'daki fabrika bu talebe yetişemiyordu. Onlar da kalite kontrol detayını görmezden gelip yollarına devam etti. 1971 ve 72 model Pantera'lar felakete dönüştü. Özellikle hararet ve elektrik tesisatı büyük sorundu. Öndeki radyatörden arkadaki motora giden soğutma suyu boruları doğrudan kabinin altından geçiyordu. Yazın trafiğe kaldığında da arabanın içi tam bir saunaya dönüşüyor ve daha da kötüsü yakıt borularında buhar kilidi oluştuğu için de motor bir anda stop edip inatla çalışmıyordu. Ama bu sorun peşinden bir otomobil efsanesini de beraberinde getirdi. Elvis Presley. Yıl 1974. Elvis sevgilisi Linda Thompson için yaklaşık $2400 sarı renkli 1971 model bir Pantera alıyor ikinci el. Elvis arabayı seviyor, sevmiyor değil ama Pantera'nın o kıl huyları da onu çileden çıkartıyordu sürekli. Bir gün Memphis'te Elvis arkadaşlarıyla dışarı çıkmak için garaja iniyor. Biniyor sarı Pantera'ya ve kontağı çeviriyor. Yok, marş basmıyor. Bir daha deniyor, yine yok. Araba çalışmayı reddediyor demin anlattığım sorunlardan dolayı. O dönemde sinir krizleriyle ve beğenmediği televizyonları kurşunlayıp duruyordu Elvis. Yine şaltere atınca belinden kol tabancasını çıkartıp direksiyon simidine, gösterge paneline ve tabana arka arkaya sıkmaya başlıyor. Şaka ya da şehir efsanesi değil ha bu. Mermi delikleriyle dolu Pantera bugün Los Angeles'taki Peterson Otomotiv Müzesi'nde kurşun izleriyle beraber sergileniyor. Tüm sorunlarına rağmen Iacocca 73 yılına kadar arabayı geliştirmeye ve düzeltmeye devam ettirdi. Hatta Lusa yani L versiyonlarıyla araba gayet stabil hale bile geldi. Ama peşinden aynı yıl gelen petrol krizi yüzünden büyük motorlara ilginin bitmesi ve Amerikan hükümetinin getirdiği düşük hızlardan, yani 5000 hızlarda çarptığında hiç hasar almayacak özel tampon yasaları falan da devreye girince Ford 1974'te Pantera ve De Tomaso ile yollarını ayırdıklarını açıkladı. Buradan sonra Alejandro'nun o politikacı genlerinden gelen kurnazlığını kullanıp İtalyan hükümetinin o dönem batmakta olan şirketleri kurtarmak için kurduğu Geppi adındaki fonu da arkasına aldı ve butik araba markasından bildiğin şirket avcısına dönüştü. İlk gitti motosiklet markaları Benelli ve Moto Guzzi'yi satın aldı. 1975 yılında da Citroen'in ilk iflasın eşine getirip çöpe atmaya hazırlandığı Maserati'yi kaptı. Maserati'yi kurtarmak için de ortadan motorlu spor araba kültüründen büyük ölçüde uzaklaşarak 1981 yılında önden motorlu arkadan itişli tarihin ilk seri üretim çift turbo arabası olan Biturbo'yu tanıttı. Bu araba Maserati sadece zenginlerin aldığı bir arabadan orta üst sınıfın da alabileceği bir noktaya çekti ve deli gibi sattı. Maserati ipten döndü. Döndü ama yine o klasik kalite kontrol eksikliği bir turboyu kabusa dönüştürdü. Turbo sisteminin yangın çıkartması, elektrik tesisatının durduk yere erimesi, paslanan kaportalar ve motor arızaları yüzünden hala insanların dilinde olan İtalyan arabaları narindir, sürekli bozulur algısının başlangıcı bu araba olduğu gibi bir şey. Hatta bu araba 2004 yılında BBC'nin Crap Cars listesinde 28. oldu ve 2007'de Time dergisi tüm zamanların en kötü 50 arabası listesinde 1984 Biturbo'yu koydu. Bu arada Ford gittikten sonra Alejandro her zamanki gibi inatçılığıyla Pantera'yı 22 yıl boyunca üretim bandında tutmaya devam etti. 71'den 93'e kadar. Hatta 80'lerin sonuna doğru tasarımı eskiyen Pantera'yı alıp benim çocukluğumun ve birçok çocuğun hayal arabası olan Countach'i ve
Diablo'nun tasarımcısı olan Marcello Gandini'ye verdi. Gandini de o arabayı alıp arkasına kocaman bir kanat, kaslı ve geniş çamurluklar, agresif marşpiyeller ve aerodinamik detaylar ekleyip arabayı 90'lara taşıdı ve Pantere SI ortaya çıktı. Bence eskisi de çok iyiydi ama bu da iyi be. Valla. Neyse. Kaputun altındaki Ford'un V8'i de hala orada duruyordu. 1993 yılında Alejandro ağır bir inme geçirdi ve sağlık durumu iyice kötüleştiğinde şirkette finansal olarak zor bir duruma düştü ve Maserati'yi tamamen Fiat'a satmak zorunda kaldı. Ama tabi Alejandro Agnelli öyle güzel bir madik attı ki Fiat bunu fark ettiğinde artık o kazık çıkmamak üzere Fiat'a mal olmuştu. Maserati'nin o dönem ultra hafif bir yarış projesi vardı. Maserati Barchetta. Satıştan önce yaklaşık 2 yıldır uğraşıyorlardı üstünde. Alejandro Maserati'yi Fiat'a teslim ederken sözleşmeye özel bir madde koydurmuştu. Bu sayede Maserati Fiat'ındı ama Barchetta şasisinin tüm telif, fikri mülkiyet ve üretim hakları kendisinde kalmıştı. Fiat o kadar parayı ödeyip Maserati'yi aldıktan sonra Alejandro Barchetta şasisini Modena'daki garaja çekti. Üzerine de 4 litrelik BMW V8 M60 motorunu koyup bu arada dipnot daha sonraki yıllarda Ford'un V8'ine geçeceklerdi. Neyse, etrafını da fiberglass bir gövdeyle kapladı ve 93 yılında da De Tomaso Guara adıyla piyasaya sürdü. Tabi Fiat'ın yasal olarak eli kolu bağlıydı. Kızdılar, sinirlendiler. Avukatlar sözleşmenin altından girip üstünden çıktı ama geçmiş olsun. Alejandro felçli yatalak haliyle bile bir şekilde yapacağını yapmıştı. Zaten galiba Fiat'ın bu projeyi sonlandıracağını tahmin etmiş ve o yüzden böyle bir hamle yapma ihtiyacı hissetmiş sanırım. Ama buradan sonra da adam her ne kadar tekerlekli sandalyeye mahkum olsa da beyni hiç durmuyordu. Hala 1950'lerdeki yarış pilotluğundan kalma tutkusu devam ediyordu. Ve ölmeden önce son bir araba daha, bir miras bırakmak istiyordu dünyaya. Yakın dostu olan ve 93-94 yıllarında Maserati'nin teknik direktörlüğünü yapan Giordano Casarini ki o zamanlar bol bol Ingiltere'ye iş ziyaretlerinde bulunurken TVR Griffith'i görünce ona aşık olmuştu. Alejandro ile konuşurlarken onların da İtalyan bir TVR yapmaları gerektiğini söylemişti. Alejandro da ilk Maserati'nin o zamanki başkanını arayıp Casarini'yi De Tomaso bırakması için pazarlık yapıp peşinden eski dostu Marcello Gandini'yi arayıp ona projeden bahsediyor. Projenin adı De Tomaso Bigua. Pantera falan gibi aşırı yakışıklı değildi bence. Zevkler renkler meselesi gerçi. Yine içinde 4.6 litrelik Ford V8 ve 5 ileri manuel şanzıman vardı içinde. Projenin finansmanı ve Kuzey Amerika dağıtımı için o dönemki ortağı Kjell Quale ve oğlu Bruce Quale ile masaya oturdu. Ama tarih tekerrürden ibarettir biliyorsunuz. 1964'te Shelby ile P70'te yaşanan şey Quale ile de oldu. İki taraf finansal ve yönetimsel konularda birbirlerine girdiler. Ama bu sefer Alejandro iyice yaşlanmış ve hastaydı. Masada zayıf taraftı. Avukatlar, mahkemeler falan derken Quale ailesi yasal bir manevra ile fabrikanın kapılarını kilit vurup projenin tam kontrolünü eline aldı. Alejandro hayatının son yıllarında miras bırakmak için giriştiği projeden tamamen dışlandı ve arabanın üzerinden tüm De Tomaso logoları ve Bigua ismini söküp attılar ve aracı Quale Mangusta adıyla satmaya başladılar. Bigua olarak aratınca çok seyrek veri buldum. Hep Quale Mangusta olarak gördüm. Öyle çıktı bu detay zaten. Neyse ama Alejandro'nun ahı tuttu. 2000'lerin başında Quale istediği satış başarısını yakalayamadı ve elindeki tüm hakları, platformu ve altyapıyı gitti MG Rover şirketine sattı. İngilizler de bu şasiyi aldılar ve üzerine karbon fiberden yapılmış geniş çamurluklar ve arka kanatlı bir gövde yapıp 2003 yılında piyasaya MG-X Power SV adıyla saldılar. Düşünsene herkes bu arabayı İngiliz otomotivinin canavarı, İngiliz kası diye övüyordu. Ama arabanın derisini bir kaldırıyorsun altından Alejandro'nun ölmeden önce son bir nefeste yaptığı o araba çıkıyordu. Neyse 21 Mayıs 2003'e geldiğimizde Modena'da bir devir kapandı. 74 yaşındaki Alejandro De Tomaso'nun kalbi durdu ve vefat etti.
Sen kalk diktatörlerden kaç. Carroll Shelby'ye kafa tut. Lee Iacocca ile el sıkışıp Amerika'yı Pantera ile istila et. Maserati'yi ayağa kaldır. Bu adam gidince tabii De Tomaso'nun hayatta kalma şansı pek yoktu. Vefat ettikten bir yıl sonra 2004 yılında De Tomaso likidite oldu ve iflas bayrağı çekildi. Normalde hani icra memurları gelir, makineler ihaleyle satılır falan, bina boşaltılır. De Tomaso'da böyle olmadı ama. Mahkeme kararıyla mülke el konuldu. İşçiler aniden bıraktı ve kapıya kilidi vurdular. 2015'te Carbuild Index sitesinin okuyucularından Gregory diye birisi resimlerini çekip buraya yolluyor. Sitenin bu haberine Wayback Machine ile ulaşılabiliyor. Neyse, manzara cidden çok fena. Çernobil resimlerini hatırlarsınız. Benzer bu da. Gerçekten üzücü resimler. Şasiler bir tarafta, orijinal karosör kalıplar, orijinal çizimler yerlerde öylece kalmıştı. Ve bir daha bu fabrikada asla üretim yapılmadı. Öylece kala kaldı. Daha sonra 2009 yılında eski Fiat yöneticisi olan Gian Mario Rosignolo isim haklarını satın aldı. Yeni bir şirket kurdu ve 2011 yılında Cenevre Otomobil Fuarı'nda De Tomaso Deauville adında bir konsept crossover tanıttılar. Ama 2012 yılında Rosignolo De Tomaso markasını canlandırmak için İtalyan hükümetinden aldığı paraları cebe indirdiği için 5,5 yıl hapis cezası aldı. Ve 900 işçi işten çıkarıldı ve araba prototip olarak kaldı. Ama daha bombası 2015 yılında oldu. Markanın hakları açık arttırmaya çıktı. Kaç paraya satıldı biliyor musunuz? 1 milyon 50 bin euro. Aynen. Aramızda para toplayıp biz alabilirdik ha. Neyse. Hem de kime satıldı? Hong Kong merkezi bir yatırım konsorsiyumu olan Ideal Team Ventures satın aldı. Herkes sizin şu an düşündüğünüz gibi düşündü. O şanlı De Tomaso gitti, şimdi elektrikli olacak. Ama konsorsiyumun başındaki adam Norman Choi tam öyle bir adam değildi. Adamın böyle yüksek değerlere sahip bir araba koleksiyonu vardı ve canı sıkıldıkça açık günlerde pistte tur atmaya giderdi. Hatta bu De Tomaso'dan bir yıl sonra gidip Gumpert markasını satın alıp yeni arabalar çok bilgisayarla dolu, o çiğ hissiyatı istiyorum geri deyip Apollo Intense Emozione'nin yapılmasına ilham oldu. Ve zaten 2019 yılı geldiğinde Goodwood Hız Festivali'nde ortaya yeni De Tomaso'yu çıkarttılar. De Tomaso P72. Arabanın tasarımı çok özeldi. Hani Alejandro'nun Shelby ile kapışıp tasarladıkları arabayı sinirlenip deponun en ücra köşesine atıp 38 yıl boyunca saklanan ve bir tane yapılan Gia Sport 5000 ki P70 de deniyor. Direkt onun güncellenmiş versiyonu gibiydi. Bu araba sadece 72 adet yapılacaktı. Bir başka güzelliği ise bu arabanın içinde bir tane bile dijital ekran yok. Opsiyon olarak geri görüş kamerası alınabiliyor sadece. Hani Norman Choi'dan bahsetmiştim, hatırladınız mı? Şimdiki arabalar araba değil, bilgisayar diyordu. Bu arabada bir tane bile elektronik asistan yok. Çekiş kontrolü, şerit takip, bilmem ne. Sürüş modu falan da yok. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Süspansiyonlarını kendin elinle ayarlıyorsun falan. 6 ileri manuel şanzıman da orada duruyor. Şasisi bu arada Apollo Intense Emozione'ı temel alınarak geliştirildi. Motor olarak da geleneği bozmadılar hiç. Modifiye firması Rouge tarafından yapılan bir supercharged'lı 5 litrelik Ford Coyote V8 motoru vardı. 750 beygir güç ve 900 Nm torku vardı bu motorun. Alejandro görse gözleri dolardı kesin. Bununla da kalmadılar bu arada. Henüz piyasaya çıkmamış yeni bir model daha yapıyorlar. P900 adında. Birebir oranı olan, yani 900 kilograma 900 beygir olan bir araba. 12.300 devirde maksimum gücünü verecek 1000 Nm tork üreten bir motorla. Bespoke V12. Şanzıman da bu arada X-Track sıralı manuel olacak. Formula 1'deki eski DRS sistemi gibi ayarlanabilir bir arka kanat da geliyor. 1950'lerin ortasında diktatörlerin ellerinden kurtulmak için küçük bir uçakla Arjantin'den kaçan genç bir pilotun hayaliyle başlayıp buralara kadar gelen bir hikaye konuştuk bugün de. Baktım ne yaparsam yapayım algoritma beni sevmiyor. Ben de dedim madem öyle, ben de kendi istediğim az bilinen markaları gurme serisi diye bir seri yapayım. Öyle ya da böyle dayak yiyoruz sonuçta. Keyfimiz olsun madem. İlk konuk da De Tomaso oldu. Siz ne diyorsunuz? Sizin favoriniz hangisi oldu burada? Yorumlara gelin de dertleşelim az. Biliyorsunuz uzun süre Dirense
İstesem de kanalın ayakta kalabilmesi adına mecbur katıl butonunu açtım. Geçen hafta da kulübümüze Kıbrıs'tan Gökhan dostluğumuz katıldı. Çok teşekkür ediyorum. Siz de destek olup çorbada tuzumuz olsun derseniz kulübe katılabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz yüreğinize sağlık. Plata ateşimeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sonra görüşürüz.